Sega ni macala e via na vanua me toro. Ia. Baleta ni maqe sa lako yani na siga ni sucu sa sega ni sulu, ne? Qai kidacala sa text yani o maqe vei na lena. Ia cava iko laurai tiko na big cat no shave. Red band kina. But anyway, Maikeli. A cava qo ko sa solia koya ure? O, iko na competition sa cici caka vaka tiko. Na answer me lako tiko. Na iko sa raica na Chat Fiji na bogi. Sa dua na cauravou na yacana Qara ni Laione. Ia. Qara ni Laione na yacana na Facebook. Ko koya sa biu na Chat Fiji na bogi. Okay, dua mada nodatou competition na girls vata kei na boys. Ia. Na boys me tukuna dua na qaqa ni sere vakaviti. And the girls have to translate it in English. So sa vosa na, raica na qaqa ni sere sa tiko iko me wili mada so na. Ko sa laki taura. Ia. Na sui ni noqu ivola. Qori. Na cava qai translate na girl? When you going, you take the bone and my book. Right, but gini, eh? Kai se but. When you going, you take my bone, sa kauta mada rawa mada noqu sui, qai kauta tale noqu ivola. Take my book. Ko sa laki taura na sui ni noqu ivola, eh? Okay, kevaka, Babu, kevaka ko sa vosa vei iko, who took, dua na ka sa vola tiko, who took the bone of my letter? Kevaka sa vosa vei iko, Babu, dua na sere vakaviti qo, Sisili wai na me. Sisili wai na me. Kevaka me translate mada va English. All the goat in Kadavu dive in the water. Right, but gini. Bap, re, bap. Acha, Maikeli. Ia. Qo dua na lotu caka tiko i dua na vale lotu, e caka tale vei na. Ia, caka tale. Qo e dua na italanoa, e dua na lotu e caka tiko e dua na vale ni kuro, e. Me caka tale vei na lotu. Me caka ga i vei, me na caka ga i vei na lotu. Ko kila, au, ma qo mataka au na qai talanoataka. Ia. Ko sa vica na macawa qo sa caka tiko na ka ni bus fare. Right. Me ta so na tamata tiko na bus fare. Me increase na bus fare. Increase na bus fare. Io. Qo na dua na, i ke kila baleta na cava? Baleta na submission kece qo, baleta na intercommission, baleta kena gatheration sa lako tiko. Io, kena gathering. Kila baleta na bus fare, dua na tamata complain. Me kua ni toso cake na bus fare. Ke kemudou varogo tiko, varogo tiko vavinaka. Kila baleta na cava? Io. Ko na turaga qo. Vei gauna dau veivala vata kei watina. Vei gauna dau veivala vata kei na watina. Watina, levu nona cudru ko dau, e tolu tiko nona brother. Oi, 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 oi. Tolu tiko nona brother. Ganena, ganena. Ganena. Ko dau ture watina. Qarauni iko. Mai na sede. Sega, sega vei au, Babu. Sega i. Oti ga sauma na bus fare ni tolu na nona brother. Io. Ira lako mai, tolu na brother, lako mai. Dua na kena buturaki vinaka mai na turaga qo. Oti ga ya. Ira lesu tale. Qai complain turaga qo, vaqo kerekere vei na commission, kua ni toso cake bus fare. Because every time, vei ko na veivala vata kei na watina, I have to pay my three brother-in-law the bus fare to come. Oti na buturaki, I pay the bus fare. Ni sauma sara tale e tolu na bus fare, e? A kerekere ko me kua ni toso cake. Three, e tolu lako mai. Oti ga na vica na kodi ya, taka, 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 kua ni veivala vata kei noqu sister. Sauma tale nodratou e-ticketing, vata rau lesu tale. Ko sa kerekere me sa kakua ni tubu na. Kakua ni tubu. Kakua, sega, meu sa veitukuna toro, kakua veivala vata kei na watina, re. Cau ga lo every time three gane na kama. Na, right, gane na kama, bus fare. Lako mai rau sa tiko, iko sauma rent. Na Babu Zameme, namaka ena siga ni mataka, veitokoni kei Vodafone. The